Kayak apa? Harus ada, wajib ada tuan guru di benua tuh. Kemudian di benua ada jariji manis. Jariji manis nih kasyabab, ibarat para pemuda sebagai regenerasi. Ini ada para pengganti, para penerus. Tuan-tuan guru kita sudah tua, harus ada timbulan nang anom-anom sebagai regenerasi. Nang tuha-tuha kada seumuran hidup, pacang mati, pacang berpindah alam. Nang anom siap-siap mengganti. Amun di masjid itu nang tuha jadi palar jadi imam nang anom kada suah. Busiah mati nang tuha bakal kajutan napa? Ayo jesekong kau maju ke parlo, aku jesekong. Oh kada bisa belum. Ujung-ujungnya batu tunjulan. Saparapat jam dan majunya jadi imam. Bayangkan biar, karena penggantinya kan ada. Bang kaum di masjid, lawas kada kamar. Kaumnya kada bisa menjadi imam. Bisa buang wara, syuting. Jadi imam udah bisa. Si kai nama her jadi imam garing, kada kawa turun. Kenapa kaum jurang maka kada kamat? Kuda ngedengar jesidin kai garing. Ada kaleh jangan kira kawang nganti. Kau kawakah punya sekong udah jadi imam. Udah bisa kok naik pulang sekong. Kawakah kau jadi imam? Nihan ke kau aku bersalawar nang kakek ini. Kada abdal kau main. Macam-macam alasan. Naik pulang seikong. Nah, ini betapeh nah baju koko, baju takwa bagus nah. Ayo jadi imam. Aku belum izin pemburuan di seikong. Macam-macam alasan sampai terkumpul 9 ikong udah orangnya dan dia nang kawa majunya. Ujungannya pas Pak Haji datang begamis berselindang habang. Mbah bulik umroh Pak Haji datang langsung naik ke masjid, nah berselindang habang. Nah dia bukannya imam. Apa aja sih Den? Aku hanya datang aja sih Den. Pada dekat imam nampang ini. Ada aja situ talangkap pakaian sedikit. Talangkap tanahap pepotongan pulang. Maju jebukatnya. Aku udah suah jadi imam di sini. Maju kakak kah? Di sini kok. Maju kakak kah? Ada yang jaga. Biar bilang kada maju nah. Tahan tambun dia. Terpaksa sini maju lah. Tapi ngarannya orang di Makkah berbulan-bulan umroh kan ada rasa-rasa Makkah kayak itu. Mahir Bandagar Abdurrahman Sudes. Stau ya. Mesti dia tentang sau-saunya, jangan tahu. Maju sudah jadi imam, berputar sini ke belakang, sau. Jadi dia bukan dia imam bahari kersuah iklankan sau dan sebagainya. Nah ajarnya kenapa kisahnya deh maka sau kada ada jubahnya jangan banyak pandir yang penting ada imamnya. Allahu Akbar handap maka takbir apa di Mekah bang Allahu Akbar handap jadi ada imam nambah hari tak panjang maka takbir membuat kosot ta'arud ta'yin salangkapnya buat di sini. Allahu Akbar bahari gitu. Qasad ta'arud ta'yin tuh bila terlalu panjang pian bisa waswis. Lihat manusia nang waswis banyak pian. Orang waswis tuh kayak gigilaan. Al waswasatu minasyaiton au qabalin fil agal. Was-was itu datangnya daripada syaitan atau karena ada pagar lambaran di otaknya. Artinya pagar lambaran, ada error di otak. Orang was-was itu ada gangguan di otak. Hati orang was-was itu biar berudu hakun basah baju. Itu ya orang was-was. Nawaitul wudu'a. Ma'anu banyu ni mahampas begejang, basah jimus, baju jimus. Basah pulang, astagfirullah nawaitul wudu'a. Basah pulang baju. Ada saparapat jam kada tuntung. Mandi wajib mulai orang ma'ayat di masjid sembahyang subuh toh ma'ayat belum azan sudah turun ke kamar mandi naik mandi jam 6:30 orang waswis 3 drum dah habis banyak kata naik orang waswis sembahyang pulang orang waswis lihat aja ada mari baik lalu sembahyang
usolli usolli usolli. Oh, anda angkat aja kujur kan angkat. Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Allah. Bahasa pulang tuh. Ulun pernah tatamu orang sembahyang isya. Datang mulai orang tuntung qomat, kawa mengangkat takbir pas imam tahiyat akhir. Bujuran. Imam tahiyat akhir hanya kawa mangkat takbir. Allahu akbar julun nusia ini. Maka para ulun bang. Allahu akbar sambil mengilar bah jahatin nanti hingga tanpa benar. Manusia wajar sembahyang kayak itu. Ngapain? Nak kayak biar kayak itu kan juga. Mau orang tambah. Lagi sah khusyuknya hasil sembahyang. Kita ini kada kawa sembahyang kayak Imam Ali Zainal Abidin kada kawa. Imam Ali Zainal Abidin khusyuknya sembahyang luar biasa. Rumah sidin salukutan orang bakucia. An-nar ya benar Rasulillah. Orang bakuciakan. Api wahai anak cucunya Rasulullah. Sidin sembahyang di masjid, tatap sembahyang. Tuntung sidin sembahyang hanya keluar pada masjid. Baban orang banyaknya di sini. Ya Allah, wahai imam, kami kuciakan lawasnya kada dengar kapian. Kuciakan kami kada dengar kah? Aku udah tahu di sini. Saking khusyuknya sini sembahyang. Kita nih mana ada kakak itu. Bebayar aja dan ngok. Nah, sepang itu lalu lah. Kita nih kakak itu tuh bangga. Arab maklum mah. Bian kaulun sama orang kampung. Dengan bina badah khusyuknya sembahyang. Maklum lah al-insan mahallul khata dan nisyan kan ada dalil kita. Manusia tempatnya salah dan lupa. Raja mau yabang dalam sembahyang. Allahu akbar. Mulai masang luka. Sampai salam sampai menyanga. Kisahnya bisa iwak aja kisahnya. Manusia kayak ini raja sembahyang lah. Dah kembali ke pembahasan. Akhirnya orang tadi itu jadi imam, baca Fatihah terus, baca ngarannya orang kada suat jadi imam, baju gamis bergerakan. Kipas angin tidak. Tapi baju gamis bergerak. Berarti namanya gugup. Bergerakkan baju gamis kan ada kipas angin kan mungkin kan angin. Ini bergerak seorang kayak Pak. Gugup sidin, saking gugupnya sidin baca ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ngarannya orang gugup hilang konsen. Fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi di belakang nih separuh mengaminkan separuh kada. Tuntong salam gigir. Kau je sekong tadi ingatlah pada arah ayat ya kawaladdallin ujungnya. Aku je sekong mengaminakan tadi ngarannya waladdallin penghujungnya. Aku je sekong dua lima mengaminakan arah ayat pembukaannya. Ya sama pada tabau berdan sama pada umual ya. Itu akibat daripada regenerasi kadada. Jadi syukur di benua itu ada anom-anom. Lalu anom-anom ini dicetak jadi orang baik. Masya Allah. Hadirin sekalian, Nabi SAW dibawa oleh malaikat Jibril berawal daripada hijr Ismail. Riwayat yang lain di rumah Ummi Hani. Dibawa ke tepi sumur Zam-Zam, dibedah, dimasukkan ke dalam, dibersihkan hati Nabi, dimasukkan ke dalam hati beliau Islam, iman, ilmu, hilim, yakin, dimasukkan macam-macam, ditutup, distempel dengan khatamun nubuwah, disediakan tunggangan buruk, kemudian buruk membawa berjalan Nabi kita melewati tempat-tempat berberkat seperti singgah di Thaibah, Madian, Tursina, Baitul Laham, kemudian pula sampai kena transit yang terakhir di Baitul Maqdis. Dari Mekah ke Palestina itu namanya Isra. Perjalanan Nabi Isra dari Mekah ke Palestina. Di tengah-tengah perjalanan itu
wa bainama huwa yasiru 'alal buraq idh ra'a 'ifritan minal jin yatlubuhu bi syu'latin min nar kullama altafata ra'ahu faqala lahu Jibril ala u'allimuka kalimatin taquluhun idza qultahunna tafi'at syu'latuh wa kharra li fihi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala faqala Jibril qul a'udzu biwajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dara fil ard wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman fankabba li fihi wa tafi'at syu'latuh. Dan tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam dalam perjalanan mengendarai buraq, tiba-tiba Nabi terpandang jin ifrit yang mengejar Nabi sambil membawa obor api. Saat Nabi Isra Mi'raj, Nabi melihat jin ifrit. Jin ifrit ini menyasar lawan sidin sambil kayak ada obor api gitu nah di bawah sidin. Apa bahasa obor? Culuk. Dia kayak culuk. Iya dah. Musibah. Iya kata bapak bentuk benar ya. Asal jangan manis saja mengolahkan banyu. Nya ulun pemasan gitu mun maulahkan ulun banyu jangan manis. Bukan berarti ulun kancing manis, memang kada bisa. Mun udah manis menggali rakungan. Asa gali-gali rakungan mun talalu manis toh. Munnya apa namanya manis-manis jambu kan nyaman gitu. Itu selera ulun gitu nah. Kalau pian maulahkan banyu jadi jangan manis gitu. Tiap kali Nabi menoleh ke belakang maka baginda dapat melihatnya dengan nampak bengis mukanya. Muhajir ifrit tumbari takutan sangar kadang mari baik lalu. Maka malaikat Jibril berkata kepada Nabi, maukah engkau saya ajarkan beberapa kalimat doa pendinding yang sangat mujarrab untuk kamu membacanya. Diajarkan oleh malaikat Jibril doa ruqyah untuk menghancurkan jin ifrit itu tadi. Apabila kamu membacanya akan sirna dan terpadam obor api jin ifrit itu. Dan jin itu akan jatuh tersungkur atau mati. Maka baginda Rasulullah berkata, ajarkanlah ajarkanlah daku doa itu. Jibril berkata, bacalah a'udzu biwajhillahil karim wa bi kalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna barrun wala fajir min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ard wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Itu doa daripada ruqyah yang diajarkan oleh malaikat Jibril alaihissalam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada pelajaran. Ketika seorang hamba ingin berjalan mendekati Allah, dengan perjalanan Isra Mi'raj, perjalanan seorang hamba yang akan mendekat atau bertemu kepada Allah. Setiap orang yang menjalani jalan itu, insya Allah di tengah-tengah inya berjalan kaina pun ada mendapati gangguan jin. Nabi Muhammad sebelum sampai menuju Allah di tengah jalan sidin diganggu oleh jin. Kita bila hendak berjalan mendapatkan ma'rifatullah, insya Allah pun sesekali ditakdirkan Allah diganggu oleh jin. Insya Allah diantara saya diganggu oleh jin. Nah tapi kan tadi doanya sudah diajarkan malaikat Jibril. Bila jin ifrit atau jin kafir mengganggu, itu dibacakan doanya tadi. Ulun kadang buliki lagi karena kada hafal. Bisa ya pian kita melihat
Mi'raj, silahkan dibuka. Atau dalam kitab Anwarul Bahiyah itu tadi, silahkan dibuka. Ada bacaannya di situ, ruqyah yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi kita untuk menghancurkan jin kafir. Sekali Nabi kita membaca, langsung hancur jin ibritnya. Bayangkan hebatnya bacaan itu. Perlu kita ketahui, jin sama keadaannya dengan manusia. Manusia ada yang Islam, ada yang kafir. Jin pun sama, ada yang Islam, ada yang kafir. Bahkan jin itu ada yang jadi wali, manusia ada yang jadi wali juga. Banyak jin-jin Islam. Bahkan yang kayak Datuk Kalampayan toh. Datuk Kalampayan diumpati oleh jin dari Mekah. Jin dari Mekah bakhodam lawan Datuk Kalampayan, saking tingginya derajat Datuk. Nama jinnya Al-Badakut Al-Mina. Jin Badakut Al-Mina ini jin asli Mekah. Boleh Datuk Kalampayan ke Banua, maumpati Datuk Kalampayan. Sampai wayah ini hidup jin Badakut Al-Mina, hidup rancak batampai di Kalampayan. Rancak batampai di mana-mana sidin hendak batampai. Orang-orang Banjar mengenalnya dengan sebutan Datu Bedok. Datu Bedok itu jin. Ujar abah guru sakumpul, jam kedua-duanya di musalla Ar-Raudhah abah guru sakumpul. Itu anak Datu Bedok. Sedangkan Datu Bedoknya berdiam di Kubah Datu Kalampayan. Tapi bisa berpindah-pindah kemana-mana. Sedangkan anaknya Datu Bedok khusus menunggui musallanya abah guru sakumpul. Jin, tapi jin Islam. Umpat belajar lawan Datu. Ya, saking tingginya martabat Datuk Kalampayan. Jin umpat belajar lawan sidin. Sekelas Al-Arif Billah Datuk Sapat Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari. Di dalam manakib beliau orang yang pertama kali membuka semak belukar, membuka hutan menjadi kediaman. Hutan diulah sidin jadi kabun, ditabas, maka bahari banyak harimau, padang tagah, banyak harimau, lain kucing, harimau, lain kucing, maka bahantu pulang. Itu daerah lokasi di mana Datuk Sapat berdakwah, itu lokasi padang hantu. Dari nawaninya baparak, hantunya wani-wani pulang. Wani baparak sekali, kacaknya sudah di mana-mana. Ayo, tapi Datuk Sapat Tembilahan dengan kesolehan beliau, dengan kewalian beliau, jin paham sorangan, jauh inya. Datuk masuk, jin keluar. Itu jin yang pintar. Kadang hendak berhual lawan orang alim. Amun jin nang kada pintar, berhual hulo. Sampaikan kesaktian ikam, hanya aku berjauh. Nah ini macal nih jinnya ini. Ya sama manusia juga, ada jin tuh nang nakal, ada nang pasian, ada nang lamahan, ada nang kuat kayak itu nah. Ini jinnya macal, luar biasa, bisa melawan. Tapi sekelas Datuk Sapat cuma mau usir kakak itu aja. Sudah, aku diam di sini buat ikam jangan mau aku. Selesai berjauhan dia. Ayo harapnya kawalian sidin lah. Mungkanya kita tawakan hantu siapa? Hantu, jauh. Apa gerang ikam jauh jauh. Sama pada hantu berdingan aja. Kan, ucapi hantu sama pada hantu ya Pak. Itulah makanya biar ulun paling kadawan nih menambahi orang kesurupan. Paling kadawan nih, orang kesurupan tuh kan bisa dimasuki jin. Kamu amuk kayak itu macam-macam. Guru, ya tambah iya kan pang. Paling dewani dah. Kalau ku ucapi hantu. Oi guru, napa bisa-bisa nyuruh aku keluar? Sama kita pada hantu. Supan nama awak pada bisa pada hantu. Kalau kita hutan dan nambah orang kesurupan dia. Makanya bubuhan peruqyah itu kan harus setiap saat meningkatkan kesolehan mereka. Supaya inya bisa melawan keberadaan jin-jin yang kada baik itu. Jin itu sama kita, ada yang sehat, sama kita ada yang garing. Bisa jin itu kena stroke juga. Jin yang kena stroke tuh ya, nang disuruh berjauh, kada mau berjauh tuh kena stroke tuh.
Di rumah tuh jurang bahanto aja, bahanto datang nang hawasnya maitihe. Bisa bujur penjar bertiga antonya aja. Di palapun sekong di kamar berdua. Cuman nang di kamar ini orangnya stroke. Kada kawa balik, ada nang di palapun nih disuruh balik, nyawa gas. Ada nang di kamar nih, aku aja mau kada diangkat karena kawa, kenapa orang stroke bang? Paksa tabib mahambin rajin nak mangkat, makanya bayarannya larang rajin. Nya tabib lah uyuh mangkat, berat pak. Din, adanya nyamanan lah, ada nyamanan jin tungkutnya ada jin nang kayak itu toh. Ada nang alim, ada nang jin nang apa, kada sehat, macam-macamnya juga. Sampai nang ulun kisahkan nang sudah toh. Tukang ruqyah meruqyah 5 jinnya di awak perkumpulan. Kawa mandiri sidin lawan nambah 4. Saikong kada mau keluar. Aku ninya nambah 4 toh. Napa gerang aja kawan ikam tuh macalnya, udah mau keluar aja. Maaf guru tukang ruqyah, kawan kami itu mana buta, mana tuli. Wajar ya kada keluar. Melihat kada kami bukahan dengar kada biar mau bacaan. Jamoh aja sidin ngene. Ya kayak itu bang. Jin buta lawan tuli itu insya Allah ada juga di kelompok jin tuh nang buta lawan tuli itu insya Allah ada sama lah manusia. Cuman kelebihan mereka tuh dipanjangkan Allah umur, sedangkan kita manusia hasadu ummati baina sittina wa sab'in kata Nabi. Umur umatku dibatasi Allah 60 sampai 70. Sedangkan jin ada yang ribuan tahun masih hidup, puluhan ribu tahun masih hidup. Itu mereka. Nah, kalau misal terjadi ada konflik antara kita dengan jin, maka harus kita selesaikan dengan cara yang baik. Terjadi misalnya jin menghantam lawan orang, kayak apa caranya kita nih menambahi supaya jin itu mau jangan lagi mengganggu orang tadi? Bisa kadang-kadang dibacakan ayat macam-macam jin lebih harap lagi. Misal kita membacakan ayat kursi, inya menyahut membacakan yasin. Ikam ayat kursi aja kan aja hafal aja. Dijawabinya nama membaca ini. Aku yasin hafal, Quran 23 juz aku hafal. Jinnya nih nang dalam awak. Ini ngalih ditambahin nih. Ngalih. Nah supaya nyaman menambahi kayak apa? Itu ada percakapan Sayyidina Ali dengan Raja Jin sedunia. Sayyidina Ali bertemuan dengan Raja Jin. Wahai Raja Jin, kalau ada umat manusia yang punya masalah dengan bangsa ikam, kayak apa cara menyelesaikannya? Jan Raja Jin menjawab, kada usah dibacakan macam-macam, bacakan kata-kataku aja. Kata-kata Raja Jin inilah yang biasa dibaca oleh para peruqyah untuk mengeluarkan jin-jin dari dalam tubuh. Dibaca itu kata-katanya. Ini pernah diijazahkan secara umum oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Muhammad bin Fili. Beliau mengijazahkan secara umum, bacalah kalimat ini, insya Allah jin manapun akan ampik mengganggu. Bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Kara-karandi, soro-sorondi. Aneh lah bahasanya. Jangan tapi dia, no tuh bahasa jin gitu. Kara-karandi, soro-sorondi. Sabar-sabartunna aqsamtu alaikum ya qaddama hadhil asma antah bisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'tina bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bacakan itu beberapa kali, insyaallah jin yang mengganggu akan keluar, dan itu sudah mujarrab, terbukti. Ulun pernah menambahi orang kasurupan Nyi Blorong. Pernah. Jangan Nyi Blorongnya betampai ku buai kawin. Tapi kada betampai, Bang. Kisahnya yang ada penguatnya juga. Nah, nyarahatan kasurupan. Kayak apa? Tadung. Tangan. Gitu. Malawani ulun nih. Ulun ini jadi menambahi tapalipit. Jika ada nang lain ulun dapat lo, akun buka pada nang menemuin kayak itu. Cuma tapalipit ulun parahatan ada, inya kasurupan. Nyi Blorong pulang. Jika itu kan manu ulun nih. Oke, ulun keluarkan wisamu situ banyak-banyak. Aku mungkin bisa juga.
Ulun tangkap tangannya lah, bibinian nih, cuma balapik bang, balapik baju, lakinya ada juga di higa. Ulun nangkap di tangannya aja, kan nangkap di mana-mana bang. Ulun tangkap di tangannya, tak ulun tangkap, ulun bacain langsung Bismillahirrahmanirrahim, kara-kara di, soro-soro di, gitu kan ulun bacain. Para orang dengar bina aneh ada tahu ulun puliki alhamdulillah sampai 3 kali langsung siup. Cuk, rabah. Langsung bangun. Ya, haus. Kinominya laki sehat, normal. Alhamdulillah sampai wah ini kada pernah kesurupan lagi. Nah, itu bisa pian coba dan mudahan pian tetamu.